Prang Badar dalam buleuen Ramadhan. Watée prang Uhud, dubna korban. Rasulullah meudarah-darah na. Tapi ka na sahabat geukheun watée nyan lôn peugah singkat, "Ya Rasulullah, meunyoe dubnoe droeneuh meudeurita, droeneuh meudarah-darah, nyang lôn teupeue, wahai Rasulullah, dari droeneuh peugah cit, mandum nabi na doa khusus, ada doa inti semua rasul itu ada. Nabi Musa na doa droe geuh, ata geujok lé Allah. Meunyoe ka meundesak, ka trok santeng, geuyue baca doa nyan lé Allah, Allah akan geujok peue nyang geulakée." Nabi Musa ka lheueh geumeulakée jameun. Kana seujarah jameun bak masa Nabi Musa, itreun geulanteue itak ureuëng. Geulanteue itreun. Nabi Nuh ka lheueh neumeudoa, ié ie, iuet ureuëng. Nabi Syu'aib ka lheueh neumeudoa, kaum Saba, kaum Madian, awak nanggroe Madian, iuet lé tanoh teungoh malam. Dan le kisah-kisah laén. Kheun sahabat, watée Rasulullah ka neumeusom lam lungkiek batée. Nyang peuseulamat Nabi soe? Talhah bin Ubaidillah. 70 boh ruhueng bak dada trok u rueng. 70 boh ruhueng bak rueng busot keunoe u dada. Itôb lé lumbeng. Pakon? Karena Rasulullah hana lé peurisai. Sahabat teungoh sibuk dalam peperangan karena prang Badar, prang Gunong Uhud, prang Uhud, prang nyang kocar-kacir. Karena salah dalam strategi, Nabi ka lheueh geupeurunoe sahabat tuwoe nyoe. Bék tapeugah Rasul, bukon sahabat nyoe geulawan, hana geulawan. Tapi salah strategi. Lagée na atoe lé Rasulullah hana neuteurimong dudoe, karena silap. Akhirnya Rasulullah dikeupong lé musoh. Ho nyang geungieng kafé mandum. Pasukan Abu Jahai. Nyang tukang poh Abu Jahai nan soe? Aneuëk manyak mirah. 15 thon umu, aneuëk miet Madinah. Ijak dari Madinah, imusom-musom. Auf dan Ad. Dua geugeujak, adék kakak. Geumusom-musom geuseutôt prang. Sabab hanjeuet jak aneuëk miet. Watée ka mulai keuneuk prang, geuteubiet ureuëng nyoe, gak tanyong bak salah sidroe sahabat. Nyang teuh Abu Jahai. "Paman, mana yang dikatakan Abu Jahal? Ma huwa Aba Jahal?" Nyang teuh Aba Jahal. Geutanyong lé ureuëng Islam nyoe, lé sahabat nyang jak muprang. "Keupeue keu Abu Jahal?" "Uroe nyoe Abu Jahai kupeumati. Kupoh uroe nyoe Abu Jahai." Aneuëk miet teungku 16 thon umu. Adék abang dua geuh. "Keupeue kapoh Abu Jahal?" "Hana ureuëng nyang paleng sakét até lôn keucuali keu Abu Jahal. Weueh that lôn, wahai paman. Aku sakit hati karena mendengar Abu Jahal menyiksa Nabi Muhammad sampai payah geuteubiet i Meukah geujak éh u gampông kamoe. Uroe nyoe kupeuhabéh umu Abu Jahal, kutak Abu Jahal." Kurang hang nyan aneuëk miet nyan. Nyang beutôi ka peugah, beutôi. Kiban kapoh teuma, adak hanjeuet kupoh. Lôn uroe nyoe siap maté bak kupoh Abu Jahal. Kheun ureuëng-ureuëng nyang ka dewasa nyoe, hana geupeugah soe nan. Até deuh Abu Jahai that trok peuleumah inoe kadang. Gét. Adék pih nyan itanyong, begitu deuh Abu Jahai lam kawan ramé, geupeugah, "Eh, pat Abu Jahal?" Hana lé geulakée idin, geusuet peudeueng, geuboh sarong, geuplueng geujak lét Abu Jahal. Ubena teuntra Abu Jahal nyang lindong Abu Jahal, kocar-kacir, geutak mandum. Seorang budak, manyak mantong. Nyoe kupeugah aneuëk geutanyoe, item meunoe, bak ibela agama, tanyoe na roh lagée nyoe ko? Hana. Bulan Ramadhan ni tanyoe nyoe-nyoe kon, putra perjuangan geutanyoe keu agama nyoe. Maka bék lalée syedara meutuwah, bék sibok ngon keuadaan nanggroe. Bah meunan ni keudeh, tameudoa bak Allah beugeubri nyang jroh. Bék gadoh tameudawa meunoe, dawa meudeh, salah meunyoe, salah poh jih, hana meujan selesai. Sayang, Allah Taala mentakdirkan lain. Teungoh geumuprang, abang, trok kafé sidroe itak bak takue, putôh. Tapi badan nyang gohlom abéh darah mantong bergerak. Ibeudôh badan nyang ka putôh takue, itak manyét kafé thot. Dudoe abéh. Nyan ureuëng nyang syahid di Gunong Uhud. Tinggai adoe. Abu Jahal karena geukalon meungamok aneuëk manyak nyoe, geuplueng. Watée geuplueng Abu Jahal, geugrob dari ateueh batée, geutak Abu Jahal, alah ireumpok sie Abu Jahal. Tapi seumpat jikeunong. Bajée busoe geupakée lé Abu Jahal, bajée prang, meureumpok keunong bak pha, geupeugah dalam sejarah, beukah pha Abu Jahal ngon peudeueng aneuëk miet 15 thon, aneuëk miet Madinah. Jih balah deundam di ateueh brok akai Abu Jahal, geupeumalée Rasulullah, geudhôt Rasulullah, geuuse Nabi Muhammad. Dudoe rhot Abu Jahal ateueh kuda, walaupun meuninggai Abu Jahal kon buet gobnyan. Sahabat laén nyang jak untuk poh meuninggai, untuk peumaté Abu Jahal, ureuëng dewasa. Jih awai syahid. Teungoh itak Abu Jahal, trok kafé laén itak jih bak jaroe, putôh. Geucok peudeueng ngon jaroe jih geumuprang lom, karena jaroe nyoe ka meuyék-yék. Singkat cerita, geutingkue. Mengganggu karena sakét. Geupleuh ija lingkue, geutarek sapai, geukoh sapai droe keudroe, geubeuh sapai putôh. Geucok jak peudeueng ngon jaroe wie mantong geumuprang. Mandua syahid. Soe nyang na jak u tanoh Madinah meunyoe neujak umrah, maka neujak meunyoe na trok keunan bak gunong, bak Bukét Uhud, sabab tanyoe na imé keunan lé awak travel. Syedara meutuah, na dua droe aneuk muda, dia sedang kepingin panjang that usia mantong, tapi mengorbankan diri demi agama Allah. Tanyoe putra na teuh. Aneuk geutanyoe ék iték. I dayah tajak jok, i plueng, tanyoe talo ngon aneuk. Bék lé Teungku meunoe, ubah pola pikir. Allah Taala neupeugah, "Fadkhuli fi ibadi." Bergabunglah dengan mereka. "Wadkhuli jannati," silahkan tamong dalam syurga.